Цӕгатирыстойнаг спортуарзджытӕ Гасситы Мурат кӕй рамбулдзӕн, ууыл гуырысхо дӕр нӕ кӕнынц. Уырны сӕ, не мзӕххон ирон богал йӕ фыдыуӕзӕгмӕ уӕлахиздзауӕй кӕй ӕрыздӕхдзӕн, уый. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йе мбӕстӕгтӕ ныфс дӕттынц. Йӕ фарсмӕ кӕй уыдысты, уый та йын йӕ тыхыл тых ӕфтауы. Не сфӕлдыстадон къорд фембӕлд, спорты ацы хуыз чи уарзы, стӕй Гасситы Мураты ӕмӕ Александр Усиччы ерыс фенынмӕ Мӕскуымӕ чи цӕуы, уыдонимӕ. Футболӕй дунеон чемпионат ахицӕн ис, фӕлӕ спортуарзджытӕн сӕ цины стъӕлфӕнтӕ ныр дӕр ма цӕхӕртӕ калынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы боксы бӕрӕгбон. Дунеон чемпионы ном райсыныл тох кӕндзысты Гасситы Мурат ӕмӕ Украинӕйы минӕвар Александр Усик. Уый спорты ахсджиагдӕр цау у. Ӕрбангом кодта алы кары ӕмӕ социалон къордты адӕмы, ӕрыгон лӕппуты, суанг ма чызджыты дӕр. Муротӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй абон афтӕ сараза мӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ном куыд баззайа сӕрӕнбонты. Ӕви мӕ зӕрдӕ зӕгъы, тынг зын хъуыддаг мидӕг бахаудта Ирын, тынг внимание ис мӕ усы Хъуыддагы мидӕг йӕхи рост куыд равдиса, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Мурат рамбулдзӕнис ирӕттӕ размӕ. Ирӕттӕ размӕ! Уыцы тох йӕхи цӕстӕй фенын кӕй фӕнды, уыдон абалц кодтой Мӕскуымӕ, чи хӕдтӕхӕгыл арвы мигътӕ нымайгӕйӕ, чи та поездыл. Мураты фарсхӕцджытӕ канд нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕй не сты, фӕлӕ суанг фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй дӕр. Фӕндагыл сӕхи цӕттӕ кӕндзысты. Фӕнды сӕ боксӕй хӕсты рӕстӕг национ зарджытӕй Мураты уӕлдай ныфс бауадзын. Ахӕм ӕххуыс та рамбулынӕн ахъаз уыдзӕн, йе уӕнгты та хъуамӕ ӕгӕрон тых бауадзой, зӕгъынц спортуарзджытӕ. Мы с нашей небольшой командой ребят. Лӕппутимӕ нын чысыл къорд ис ӕмӕ ӕппынӕдзухдӕр фӕархайӕм исты цымыдисаг хъуыддаг саразыныл. Афтӕ нӕм фӕкаст ӕмӕ Мураты тохмӕ адӕмы Мӕскуымӕ куы арвитӕм, уӕд хорз ӕмӕ хъӕугӕ хъуыддаг уыдзӕн. Раздӕр нӕм адӕмы ӕрӕмбырд кӕнын зын хъуыддаг фӕкаст, фӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр разӕнгардӕй цыдысты махмӕ. Нӕ хъуыды се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Тох уыдзӕн райсом дыууын фыццӕгӕм июлы спортивон комплекс Олимпийский. Билеттӕ нал ис, кӕд саргъ 2000 сомӕй 100 000 сомы онг уыд, уӕддӕр. Рагӕй-рӕгмӕ мӕ хъус дарын Мураты сгуыхтдзинӕдтӕм. Куыд хӕцы, уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй рамбула. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы ерыстӕ фӕнд кодтой Саудаг Аравийы скӕнын, фӕлӕ Уӕрӕсейы боксы федераци бацархайдта, цӕмӕй ацы стыр ӕмӕ цымыдисаг цау Уӕрӕсейы ацӕуа, ууыл. Уӕлдай нӕу тох кӕм ацӕудзӕн, уый, фӕлӕ спортыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн хъӕуы саразын ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй сын тохмӕ ӕрбацӕуын зын ма уа, цӕмӕй адӕм ӕнцонтӕй ӕрбацӕуой, куыд Украинӕйӕ, афтӕ Уӕрӕсейӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Мӕскуыйӕ хуыздӕр бынат ссарын зын уыд. Цӕгат Ирыстонӕй ерысмӕ ацӕуыны фадат кӕмӕн нӕй, уыдон дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззадысты. Зӕгъӕм, хӕххон хъӕу Гӕлиаты цӕрджытӕ боксӕй хӕстмӕ кӕсдзысты комкоммӕ трансляцийы фӕрцы. Уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн та горӕты сӕйраг фӕзы тӕрхондоны галуаны раз сӕвӕрдзысты стыр экран. Йӕ дӕргъ ӕхсӕз у, йӕ фӕтӕн та цыппар метры. Уымӕ гӕсгӕ сӕрибардзинады фӕзы чидӕриддӕр уа, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн дыууӕ тыхджындӕр боксеры ерысмӕ бакӕсын. Сӕйрагдӕр у адӕмӕн тохмӕ бакӕсыны фадӕттӕ саразын. Интернетимӕ бастдзинад уыдзӕн хорз, экран дӕр уӕдӕ егъау. Райсом зӕххы къорийы алы къуымтӕй дӕсгай мин адӕймаджы базондзысты боксӕй дунеон чемпион чи суыдзӕн, уый. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕ та зӕрдӕ дарынц, уыцы ном Гасситы Мурат кӕй хӕсдзӕн, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Цорӕты Чермен, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.